Government phai bo to chwng tamo sanai. Kwtal government bo Bangladesh ni borok hinwi porichoi rikhe paper o nokhorkha. Agini je bo Bangladesh ni borok no hinwi. Hwnkhe khe ang kwtal phai bo kunu poriborton nukya. Borok bongni mukhyamantri change wngma bai chini Tipra Motha tei phan wngkha. Tangwi je borok rok kisu misu, IPFT ni kisu misu jara tabuk kaglai, BJP thana hin tongnai borok tabuk line nomwi tongo. Even BJP ni MLA, ang nono saka BJP ni koyekjon MLA Tipra Motha phainani bagwi tabuk chaitogwi tongo ebong borok condition sano, mane condition bolte no ticket sano, ticket rimaya wng tongo borokno. Borok ticket dekhai khanano kulung phainai. Even nongni Ambasani MLA bo da phaisok hwnwi Tipra Motha no naisingwi tongo. Amtwi sombobona tongo, kwbangma chwngno jogajog khai tongo. Sutorang Chief Minister poriborton wngma bai Tiprasa ni kono poriborton wngla, chini naikolma hwnkhe khe bwskango chwng kwplai wngwi factor wngwi chini Greater Tipraland sekma tongnai, Tiprasa rokni thinang bobisot no chwng kwrak khaiwi ma kwlangnai. Ebong chini borokni yago o hani je sason, obono chwng yaphar mangnai, business theke joto kisu no. Tini to ang oro chikon sa no kok sai tongo. Hwnkhe aboni bagwi no chwng jotono thansa mangnai, YTF, TWF, Tipra Motha chwng jotono thansa mangnai, oro kebo kaisa na kaisa chwng tongnai. 2023. 2023 o ang poriskar sana nango, Tipra Motha no bad rwui kuno government oro wngwi maya, Tipra Motha government oro phai. Tipra Motha buini khitung wngya, Tipra Motha ni yakungo buini party phai khitung mano. Ang sai sai.